Tere, head kuulajad, vaatajad! Kuidas elada oma elu kui karjääri ning juhtida seda kui oma elu ettevõtlust? Kindlasti on selleks vaja häid partnereid. Ja täna on minuga koos stuudios Piret ja Kristel. Ja teie tulete ettevõtlikust koolist. Mis viis teid ettevõtliku koolini? Eluviis. Eluviis. Jaa, et mina olen ise olnud pikalt haridusega seotud ja see tundus nagu täiesti loogiline jätk. Mis mind viis ettevõtliku koolini? No, kordaks Piretit, eluviis, aga no, me räägime karjäärist, siis me ise ju kujundame karjääri ja teadlike valikute etappideni koolis töötades lõpuks ma jõudsingi ettevõtliku koolini. Et ma võin enda uhkuseks öelda, et ma olen läbi näinud siis seda ettevõtliku kooli siis nagu koolivaatest ja siis ma olen näinud ettevõtliku kooli maakondliku koordinaatori vaates ja nüüd ma siis olen ettevõtliku kooli ülegi eestiline koordinaator, et mul on nagu kogemus nagu erinevatest aspektidest. Ja nagu sa ütlesid, et meie ise juhime oma karjääri ja teema oma valikuid, siis tähendab seda, et kui sa oled juba kolmes vaates, siis sa peaksid olema üsna veendunud sellest, et see, mis see ettevõtlik kool on, on üks väärt asi, tasub sinu aega, sinu andeid, sinu võimekust selleks, et sa sinna oma aja paned. Ma olen seda korduvalt öelnud, et ma olen ettevõtliku kooli usku inimene. Ma olen ka kordanud ka koolitajana seda, et ma oleks tahtnud, kui oleks võimalus aega tagasi kerida ja panna tagasi kokku minevik ja olevik, siis mina tahaks õppida koolis, kus ikkagi toetatakse õpilaste ettevõtlikus arendamist. Et praegult on see ju võimalus olemas ja mina tahaksin praegult käia koolis, just sellises koolis, kus on see õppija kesksus ettevõtlikus arendamine. Sina ütlesid, et sa oled ka kogu aeg ja pikalt olnud hariduses. Kui veendunud või millal sa tundsid, et see on see asi, mida ka sina pead ajama? Sest see on seda väärt. Tegelikult mul juba kandideerides tekis see tunne, et ma olen ise kutseharidusest ja ma nägin, kui palju seal on kasutamata võimalusi, et selle teemaga tegeleda. Ja täna lapsevanemana ma näen ka seda poolt, kui vajalik see tegelikult on ja kui seda kool ei paku, kui palju sa pead ise pingutama, et lapsele seda pakkuda ja teda viima siis ühe ettevõtja juures teise ettevõtja juurde, sest see karjääri nõusta, mida lõpuks pakutakse, see on ju väike sutsakas, aga kui sa oled pidevalt seotud elulise õppega, igapäeva eluga, näed erinevaid valdkondi, on seda otsust ju oluliselt kergem teha. Täna, kes sa siis otsustasid seda podcasti nüüd kuulata, siis teadmiseks me räägime täna ettevõtliku kooliprogrammist. Ja oled sa siis lapsevanem, oled sa kooliinimene, siis igal juhul ma loodan, et seda kuulates tekivad sul mõtted, kuidas see konkreetne programm saaks mõjutada minu last, minu õpilasi, minu kogukonda, et teha elu paremaks, ikka ainult paremaks. Nii, rääkige mulle. Mis on siis see ettevõtliku kooli imepärane programm, mille usku teie mõlemad olete ja kuhu me tahame kutsuda ka teisi liituma? Et ei ole ainult meie õnneks, et meil on tänaseks juba 200 liiget ja nemad on kõik sama usku. Aga et see programm on suunatud siis üldhariduskoolidele ja lasteaedadele täna. Ja programm on vabatahtlik. Ja nagu me siin juba ütlesime, et ta on seotud igapäeva eluga, et toetada sellist elulist, praktilist õpet, et õppetöö ei oleks ainult õpik ja töövihik, et tõesti hiljem oleks lihtsam neid valikuid õppijatel teha. Meil on siis selline terviklahendus, mis koosneb programmikoolitustest. Meil on kaks tööriista. Üks neist on siis õpetaja tunni andmise metoodika ettevõtlikuse toetamisel, me nimetame teda tulemiks.
Ja teine on siis juhtimistööriist standard, ehk siis mis koondab endasse kogu selle raamistiku, et õppeasutuses ettevõtliku õppi ja kujunemist toetada. Ja võib-olla siis võtme tähtsusega ongi veel ka lõimingud erinevate ainete vahel, et selliseid elulisi ja vahvaid projekte ellu viia ja kindlasti ka õppijale suurema rolli andmine, suurema vastutuse. No, Piret on, ütles, ma arvan, enamuse juba ära, aga no, see ettevõtliku, mida veel pakub, et no, üks on selline ka sellised ühised tegemised, et me koordineerime ka oma igas maakonnas olevaid koordinaatorid, et meil on õnn omada igas maakonnas haridusprogrammi koordinaatorit. Me neid toome kokku, jagame nendele teadmisi ja selliseid praktikaid. Me pakume veel ka e-vahetunde, selliseid kogemuste jagamisi. Et need on need, mis rikastavad, et need on need ekstra asjad. Ja ma midagi muud ei lisanud, et piretate see enamus ära. Edulood, et selle unustasime, et iga aasta me korjame siis neid ettevõtliku kooli edulugusid ja tunnustame neid hariduskonverentsil. Ja täna meil on ka võrgustikus selline vahva ettevõtmine nagu õpetajate rahatarkuse Pentor-klubi. Ja see on siis kolmas aasta, huvilist arv on väga suur ja sellel aastal on ka lasteaiad juba pundis. Ja muidugi üks eripära see, et edulugude konkursil võivad kandideerida ka mitte ettevõtliku kooli võrgustiku liikmed, aga selle mõte ongi natuke selline nagu turundus, et sa saad võib-olla edulugude konkursi kaudu maiku suhu, et mis on see ettevõtlik kool ja mis on selle programmi sisu, et siis tekib huvi ja siis on sul võimalus. Ma saan aru, et teie eelis ongi võib-olla need tööriistad ja võrgustik. Et selles mõttes, et ettevõtlike õpetajaid ja ettevõtlike tunde ja ettevõtlike koole ja koolijuhte kindlasti on ka nende seas, nende 300 seas, kes teiega ei ole liitunud, aga just see, kas te tunnete, et sinna võrgustiku kuulumine annab mingi teatud stabiilsuse, annab sellise teadliku, tahtliku, süsteemse lähenemise õppijakesksele õppimisele? Jaa, igal juhul võrgustiku kuulumine annab lisaväärtust, et neil tekivad omavahelised suhted, koostööprojektid, üksteiselt õppimine, aga et võib-olla see, millest sa alustasid, et tehakse kindlasti väga paljudes koolides ja lasteaedades üksikuid projekte, aga et võib-olla selle ettevõtliku koolise miski ongi see, et ta on süsteemne, et sa ka mõõdad, vaatad, kus sa oled, kuhu sa edasi liigud, et ei ole ainult üksikud tegemised. Et kui nüüd selle lapse seisukohalt võtta, võib-olla see küsimus ei pädegi, aga mida teie arvate, et mis annab ühele inimlapsele see ettevõtlikkus? No, eks me oleme väga tabaselt kuulnud seda, mis see ettevõtlikkus on, et see on üks hoiak on. Et hoiakuid me saame kõikides inimeses kujundada. Aga mina võin seda öelda nii õpetaja seisukohalt kui koordinaatori seisukohalt, kui ka lapsevanem seisukohalt on see, et see annab lapsele rohkem valiku võimalusi. Et hästi lihtne on õpetajal õpilasele öelda, tee nii, ma annan sulle ülesande, hakka lahendama, aga lapsele see annab ainult ühe variandi. Aga see ettevõtlikkuse arendamine, see et annab sulle õpilasele neid erinevaid võimalusi, et seda ühele situatsioonile on võimalus leida erinevaid lahendusi. Või see ka, et mul on algus, mul on lõpp ja sinna algusest lõpuni jõudmisel on alati erinevad võimalusi, kuidas jõuda. Või see ka, et mul vahepeal komistan ja kukun, see on täitsa okei, ma tõusen püsti, ma olen edasi. Et ikkagi julgustada õpilastes, lastes, noortes seda märkamist, seda julgust öelda, et ma tean ka, kuidas saab, et see õpetaja võib-olla liiga palju harjunud juhtima, et usaldada õpilasi, et nad on täiesti võimelised ise võtma vastutuse ja juhtima rolle. Et me ju näeme, et lasteaias on see kuidagi enesest mõistetavalt, et nad jõuavad, ma ei tea, esimene kooliaste ka. Nagu me ei jõua, kui neid pidurdada, siis midagi äkki juhtub eakohasest, see ongi eakohane käitumine, siis kaob ära see julgus, see ettevõtlikus, see loovus. Et ikkagi kogu aeg seda toetada. Eks ettevõtliku kooli mõte on ju ka, et on ikkagi hakkama saava noore kasvatamine.
me ei tahagi mitte midagi muud. Ei mina emana ei õpeta kellegi seda, et minu laps astub ükskordselt kodust välja ja ta saab hakkama. Mitte midagi muud ühelegi, ma arvan, ma ei tea, koolijuht oleks väga õnnelik, kui tal on, kõik tema õpilased on need, kes ütlevad tänava peal tere ja on tänulikud. Et see ei pruugi kõikide puhul toimida, see on kõikide erinevate ju mõtete puhul ongi see, et ühe puhul on rohkem vaja vaeva näha ja teiste puhul on vaja rohkem vaeva näha. Et võib-olla ma mõtlen teiega kaasa, et laps on küll see lõpp-produkt, aga õpetaja on sama tähtis seal vahepeal. Et ta küll ei ole selles süsteemis lõpp-produkt, aga inimesena on ülioluline tema eneseteostus, tema rahulolu tööga, sest selles sõltub väga palju see, mis toimub klassiruumis. Kuidas te tunnetate seda, et kuidas see programm õpetajat selliselt toetab, võib-olla toob tagasi kaua unustatud tunde, miks ma selle elukutse valisin, miks ma seal klassis olen ja sest seda keerutkust on niigi palju, mis see amet endaga kaasa toob. Need väga paljud inimsuhted, mis on igapäevaselt ja need kurnavad igat üht. Aga kuidas te programmi kasu näete just selle lõpetajal? Ma toon kaks head näidet, et üks neist on haridusuuringust, et meile kirjutas siis ühe kooliõpetaja, et programmi tunnuslause on tahan, suudan, teen. Aga teate, see ei arenda seda hoiakut ainult õppijates, vaid õpetajates ka, et ühistegemistel on selline mõju. Et seega siis ka see programm mõjub positiivselt õpetajatele ka. Ja teine tore näide on see, et üks meie lasteaiajuht ütles, et lugesin seda standardit ja mõtlesin. Püha Jumal, nüüd tuleb ka vabal ajal veel midagi koos tegema hakata. Ta on selline ehtne eestlane, natukene selline tõrges või isendasse tõmbunud. No natukene. Ja siis ta ütleb, et Jumal tänatud, et ma selle ette võtsin. Et see koos tegemine tegelikult nii palju andis meie organisatsioonile ja õhkkonnale. Nii et ma tegelikult arvan, et see on hea ka õpetajale. Kristel, sina ütlesid, et sa oled kogenud seda sama ka õpetaja poole pealt, kui ettevõtlik kool teie majja tuli ja sa olid õpetajana. Sina ja mida sa märkasid ise enda juures ja võib-olla oma kolleegide juures? Kuidas selle muutusega toimetulek oli? No mina olen õpetaja olnud põhikoolis, gümnaasiumis ja kutseõppes. Et mul on ka erinevad haridustasemed. Mina olen juba selline õpetaja, kes on alati mõelnud, mida ma tegelikult ütlen kaati koolitustel õpetajatele, et mõelge ükskord, ma ei tea, nädalas, et kas sa tahaksid olla oma klassis õpilane. Et mina olen ka alati seda mõelnud, et see, mida mina neil õpetan, see peab olema huvitav, kasulik, eluga seostuv, et mitte õpetada neile, okei, me peame teadmise neile edasi andma, aga see just seoste loomine. Et me saame tegelikult, ma ei tea, kes 12 aasta jooksul, kes 9 aasta jooksul, tohutu hulga teadmisi. Aga me lapsed vajavad koolis ka oskusi ja seda praktilist vaadet juurde, et kuidas neid teadmisi elus kasutada. Aga õpetajate toaseks on igasuguseid jutte olnud ja mõtlemisi ja arutelusi. Ikka alati on see, et õpetajad ütlevad, et on nagu miks inimesed, mis on need kuidas inimesed. Et teatud õpetajate jaoks on esimene asju ka, miks ma pean. Aga on ka hulki õpetajad, kes hakkavad mõtlema, et kuidas. Et kuidas ma saan läheneda teistmoodi, kui ma olen siiamani teinud. Et seal on pikk maa on kindlasti minna. Ma kunagi lahterdaks seda ühegi õpetaja vanusega ega ka noorusega, vaid see on ikkagi mõtteviisi muutmine. Et selle lõpetas peab see krõks ära käima ja see lõpuks, see raske tee lõpuks annab selle hea vilja või selle hea tulemuse. See on see õpilaste säravad silmad. Me ju teame, et meie õpilaste õnne tunne ei ole koolis just kõige kõrgem. Ka õpetajate, sest ühiskonnal on suured ja kõrged ootused. Ja tegelikult, kui see lapsevaja natuke mõtleks ka, et mis see ootus on, on ka õpetajale, siis see surve väiksem. Et tegelikult meil ei olegi palju vaja, et meil on vaja elus hakkama saavad inimest. Aga me unustame ära, et me ootame last
õpetajate, et seda, et me peame lapsed valmistama, et selleks, selleks ja selleks. Aga tegelikult noh, piirtume sellega, et saab elus hakkama, tulevad ka need muud oskused ja teadmised. Et, noh, ma olen nõus, et siin on natuke võibolla ka meie haridussüsteem ei toeta seda ettevõtlikust, seda õnnetunnet õpilastes ja õpetajates. Et, see on selline vastastikune, et mõlemad peavad poole tee peale vastu tulema. Igal juhul te olete kogu oma selle aja jooksul, mil programm on tegutsenud, tajunud pigem seda, et ta on üks muutuste programm. Muutused ei ole lihtsad, mis iganes, aga mitte midagi, mitte muutuvat siin maailmas ei ole. Et me tegelikult meie üks põhipädevus, millega, mida ise endas samamoodi arendada, on muutustega toimetulek. Ja see muutus, mida siis programm pakub, ma saan aru, et kui ma tulen toime nende muutustega, siis ta pakub tegelikult mitmekesisemat minu klassiruumi. Mm-hmm. Ta pakub mulle mitmekesisemaid töömeetodeid, ta pakub mulle mitmekesisemat viisi oma igapäevasteks toimetusteks. Koostööpartnerit ringi ka. Ja koostööpartnereid samamoodi. No tegelikult mina arvan, et see muutus võib tunduda ka selle õpetajate jaoks algul hästi nagu raske või keeruline. Samas sa saad endale juurde ju teatud seltskonna abilisi, selle õpilase näol, selle partneri näol, et tegelikult sinu elu peaks ju lihtsamaks minema. Mm-hmm. Et sul on tekib osapooli juurde. Ettevõtlik õpetaja peaks olema klassiruumis väliselt ju üsna passiivne. Et ta sisemiselt on aktiivne, aga tegelikult ju peaks ta olema väliselt üsna passiivne. Et meil mõned õpetajad on öelnud, et ettevõtlik õpetaja saab tunni sise puhata. Sa oled teinud väga suure eeltöö. Et selles mõttes, et noh, kuhu paigutada selle töö, et kas sinna 45 minuti sisse, kus sa selle tunni annad või siis see, mis toimub enne ja peale. Et, aga võibolla käime veel ükskord nagu üle selle, et mida programm koolile pakub. Uh-huh. Kui täna kuulevad meid neid koolid, et kes ei ole sellega liitunud, nad saavad aru, et ettevõtlikkus on tähtis, nad on püüdnud seda võimalusel teostada ja kindlasti on koolides säde inimesed, kes mõtlevad projekte ja on väga aktiivsed elu kaasama oma tundidesse, kuid mõelda programmi peale, et me oleme koos, me oleme väike riik ja meil on väike haridussüsteem, et siis mida on see, mida programm koolile pakub? Piret alguses ka mainis ära, et meil on tervik lahendus. Me alati ka koolitana rõhutan, et ei ole olemas ettevõtlike ja mitte ettevõtlike koole. Et on olemas igas õppeasutuses, on olemas kindlasti ettevõtlikkuse alge. Aga ettevõtliku kooli tervik lahendus pakubki meile siis sissejuhatuseks. Me pakume liituvatele õppeasutustele, me räägime nii koolides kui lasteaedadest. Me pakume neile siis koolitusmoodulit. Meil on kolm moodulit. On siis selline baas, kus me tutvustame teemat, oma programmi, juhatame siis koolituse siis sisse. Siis on rakenduskoolitus, kus on siis tulem, see meie tööriist. Mis on siis... Kui pikad need koolitused on? Baaskoolitus on meil 3 akadeemilist tundi, rakenduskoolitus on meil 6 akadeemilist tundi ja see on siis mõeldud õpetajatele, kuna seal on siis keskendutud tulemile, siis õpetaja tööriistale. Ja koolitusmooduli me lõpetame siis standardiga, see on siis see juhtimistööriista koolitus, see on ka 6 akadeemilist tundi. Ja seal on siis, võib olla kogu koolimeeskond, aga ikkagi me rohkem oleme keskendunud siis sellele meeskonnale, kes hakkab siis koolis seda enesindamist läbi viima meie standardi alusel. Siis on meil 2 tööriista, mida me oleme siin juba paar korda maininud. Meil on tulem, see õpetaja tööriist, kes täpselt tahab sellest tutvuda. Meie ettevõtliku kooli kodulehel on põhjalik info olemas. Ja siis on meie juhtimistööriist standard, mis on siis koosneb 24 hindamiskriteeriumist. Ja selle aasta kevadest oleme me kõikagi innovaateline programm. Me viisime selle üle digitaalseks, et kui siiamaani oli see selline, igaüks leidis selle viisi, kuidas seda siis paperile oma enesehindamist siis nagu kirja panna, siis tegelikult see tuli ju koolidelt endilt, et astume sammu edasi. Nüüd on meil siis olemas edupeegel. On meil siis digitaalne keskkond, kus kogu see enesehindamise protsess seal on hästi palju erinevad nüansse. See kõik toimub nagu ühes keskkonnas.
Ja siis on meie tasemed. Et meil on siis ettevõtlik koolil on siis kolm taset. On üks baastase ja kaks kõrgemat taset. Ja see tase saavutatakse siis selle sama standardi alusel enesehindamise läbimisel. Et baastaseme puhul on siis üks õppeaasta, võetakse aluseks standard. Maakondlik koordinaator nõustab, koos vaadatakse üle ja siis võetakse, tuleb otsused ja et kool vastab siis baastasemele. Siis on kõrgemad tasemed. Seal on natuke rohkem vaja pingutada. Tuleb ette võtta kolm õppeaastat. Ja siis sinna juurde käib ka seirekäik. Et maakondlik koordinaator, kus siis see kool või õppeasutus siis asub, paneb kokku siis komisjoni. Ja komisjoni jaoks on komad kindlad kriteeriumid, kes sinna kuuluma peavad. Ja siis toimub seirekäik. Et seda kooli või seda õppeasutust siis külastatakse, et aru saada, et see, mis on kirjas, et kas ma vajan sinna täiendusi, ja või siis väga oluline roll on ka tulemile, et meil on seal ka tunnivaatlused, et iga komisjoni liige käib vähemalt kahes tunnis, et leida üles see kuidas koolis seda ettevõtlikus selle õppetunni siis arendatakse. No, edulugusid mainisime, e-vahetunnid, rahatarkuse mentorklubi, muud võrgustiku tegemised. Ja siis on meil, enne ka, ma juba korra mainisin, et meil on siis see rõõm omada 15 koordinaatorid igas maakonnas. Iga maakond annab sinna meie võrgustikule juurde ka selle omanäolisuse, et on igal maakonnal on omad tegevused, oma võrgustik, et meil ongi selline suur võrgustik ja siis on meil sellised pisikesed võrgustikud, et see ongi see, mida meie siis pakume koostöös maakondlike arenduskeskustega. Igal juhul iga kool tunneb tuge. Ta hakkab kuhugi kuuluma, lisaks see, et ta on lihtsalt maakonna kool ja maakonna kooli juhid saavad kokku, aga võib-olla see just liidab ka maakonna kooli õpetajaid, kes muidu võib-olla on sellised päris paiksed ja oma koolikesksed. Ma Kristeli mõtet täiendan sellega, et programmi sisu koha pealt, et üks tore muutus, mis meil siin viimasel aastal on olnud, et täna on enamalt jaolt koolitajateks meie kõrgema taseme juhid, õppejuhid ja arendusjuhid, et see on ka üks põhjus, miks need liitujad nii huvitatud on, et nad tahavad nende seda praktilist kogemust kuulda ja nende koolituste käigus ka tegelikult päris palju juba lahatakse koolide probleeme ja hetkeolukordi ja nende moodulite käigus liigutakse ka nende teemadega edasi. Ja ma täiend veel Piretit, et see, et meil on juba ka koole või lasteaedasid, kes liitumissoovi avaldades käivad meie ettevõtliku kooli veebilehel ja ütlevad, et mina tahan seda koolitajat. Meil on koolitajad üleval, et eks sõnum levib. Just. Sõnum levib ja nad ütlevad ka, et teevad baasi ära ja ütlevad, et me tahame jätkata selle koolitajaga. Ja meil tegelikult ka koolitajad on ka pakuvad ennast ka õppeasutustel ka mentoriteks. Just. Ma saan aru, et koolidel on võimalus kasutada ka mentoreid. Lisaks nendele te rääkisite, et koos rahandusministeriumiga see on teissugune mentorprogramm, aga ka koolidel on võimalik siis omal teekonnal kasutada mentoreid. Kuidas see käib? See tegelikult on olnud praegu selline loomulik ja selline ise külge tulnud jätk, et meie koolitajatest koolijuhid on nagu kujunenud ka mentoriks ja nad räägivad ka arengukava metoodika teemadel näiteks edasi, aga see võiks olla üks programmi areng. Oluline koht on ka rahastusel, kas see programm on koolidele tasuline, tasuta, kuidas see toimib? Täna on see kõik täiesti tasuta ja Euroopa Sotsiaalfondi vahenditest ja seda siis kuni august 2023. Mis edasi saab? Mis on plaanid? Praegu me teeme selle nimel tööd ja paneme kokku siis uut programmi, aga täpsemad tulemused ehk aasta lõpus aasta alguses. Aga sinna maani te ootate liitujaid. Kas liituda saab ainult kevadel, sügisel või ei ole sellel tähtsust? Liituda saab tegelikult kogu aeg, et meil on kodulehel ka koht, kust võib märku anda. Et ei ole tähtsust, nii kuidas õppeasutus ise valmis on, nii nad liituvad. Täna on meil selline väike piirang, et meie koolituskalender on täiesti täis, aga see ei ole meid veel takist peatanud, see meid veel ei ole. Et iga nädal tuleb ikkagi meiliboksi tuleb kiri, et tere soovime liituda ja siis
siis me lihtsalt noh, mõnikord natukene pidurdame, ütleme, et meie selle, vabandage, et selles saates seda ei mahu, aga paneme teid ootelisti, et meil ootelistis on tõesti ikkagi õppeasutusi ja väga, väga erinevad. Meil ka huvikoolid on huvi tunnud. Et... Nii et kui võttes siis seda programmi praegu kokku, meid on kuulatud, teid on nähtud, teil on oma kodulehekülg, mida saab käia ja uudistada ja vaadata. Ja ma loodan, et keegi ei heitu sellest, et kohe koolituskalendrisse nad ei paigutu, sellepärast, et sellel hetkel, mil me seda podcasti võibolla salvestame ja sel hetkel, kui nad seda kuulavad, on võibolla hulk vett merre voolanud, et alati tasub küsida. Uurida, et kuidas on seis antud ajahetkel, aga mida te julgustuseks ütlete praegu koolidele või lasteaedadele, kes meid täna kuulavad, kes ei ole veel otsust teinud, ei ole veel oma nagu kollektiiviga seisukohale jõudnud. Mingi selline mõte neile kaasa täna? No mina ütlen, et hästi oluline on see ettevõtlikkuse meeskond, et see ei oleks siis õppeasutusest ühe inimese projekt, eks ju, et tuleb natukene nagu ringi vaadata, et kes oleks see meeskond ja mõelda, et kes mida tegema hakkaks. Siis tooks välja veel selle, et juhi roll on hästi tähtis, et ilma juhi toetuseta on keeruline sellist programmi õppeasutuses ellu viia. Enne ma korraga mainisin, et ei ole olemas ettevõtlike ja mitte ettevõtlike koolega lasteaedasid. Lihtsalt ettevõtliku kooli haridusprogramm annab sellise süsteemse võimaluse liikuda sellest mõttest edasi, et seda ettevõtlikust oma õpilastes, oma õpetajatest, ka lapsevanemates arendada. Et üks võimalus. Võimalused on ju, et need on võimalused, et neid kasutada, need ei ole kohustused. Ja kindlasti soovitan, kindlasti te teate kedagi. Kes teab kedagi, kes teab veel kedagi ja mingi käige ei vaadake, sest see kõige parem kogemus on see, et sa lähed selle sama laste või kooli juurde, kes on seda programmi juba rakendamas ja saad selle vahetu kogemuse. See reeglina kõnetab alati kõige paremini. See on väga hea mõte siia lõppu. Leidke oma maakonnast, oma piirkonnast koole lasteaedasid, kes on programmiga ühinenud, minge külla. Küsige otse ja saage teada, kas see on midagi, mis teil on puudu. Aitäh Piret, aitäh Kristel, aitäh, kes te meid kuulasite, vaatasite ja järgmiste tegudeni. Aitäh! Ettevõtlikult!